Apoquindo, área 636, B20, B18, B13, B14, B2 para alimentar a M8, Q15, M8, RX15 y H4 como cascada. Central a Z18, central a Z18. Adelante central. Coordinate aquí central. Adelante central para D20. Informe que se encuentra a cargo en el lugar del incendio. Conforme a cargo voluntario 20 compañía, Nicolás Riesco. Afirmativo, estamos esperando. (1401-20) Adelante base. Se consulta si en el interior del D18 se encontrará una mochila. Estamos armando, después te aviso. Conforme. Corre de la tira para que pase la M8. B18, aportante el 18. Adelante. Teniente, le informo que estamos sin agua en este momento, estamos esperando que nos alimente la 14. Instrucciones para el personal que se encuentra alrededor de B18. Debe el personal que... ¡Ey! 18. Momentito. Personal que traiga material de remoción. ¿Te ayudo? A ver, pásame el pito. Anda a rectificar un poco la materia. ¿No hay más? Pero lo vamos a tirar así, pues. Levántalo detrás de ese palo. Ahí, saca la cabeza. Eso.